を見せてやるぞい。Round 1. Ready, go! ほれ。よっと。始まる。この手がエウレカ。Cool. まだまだ。Oh, good job. Player 2 wins. シースカンス。 Round 2. Ready, go! うったまだまだ。半月さん。レッスンキャック。You did it. Player 2 wins. 二度同じことは言わぬ。よいか。二度同じことは言わぬ。Round 3. Ready, go! 吐きしたじゃ。うまいだじば。はあ。うまいだじば。あのまま。しゃかし。吐き逆け。レッスンキャック。まあ吐き逆ルビじゃ。すべてお見通しじゃ。しゃかし。うっと。あのまま。Godlike! Player 1 wins! Round 4! Ready, go! Let's go!